Air Seychelles in anonse ki i pe travay lo en proze pour donn en nouvo vizyon son bann avyon ki fer larout domestik e enternasyonal. Bi en tel proze se pour moderniz son limaz e pour promouvwar laspe kreolite. Pandan miting zeneral anyel sa lakonpannyen yer kot Sant Konferans Enternasyonal, Chairman Egzekitif sa laliny aeryen nasyonal, Kaptenn David Savy, ti osi anons en logmantasyon 12.5% dan saler tou travayer Seselwa ki travay avek Air Seychelles. Ti osi annan prezantasyon sertifika e pri pour bann travayer ki'n fer long letan an servis e ki'n montre gran devosyon dan zot louvraz. Yes, we have been through the most difficult months of the year, the lowest Ti dan prezans Prezidan James Michel, Minis responsab pour Departman Transpor Joel Morgan, Minis Zafer Etranzer Jean-Paul Adam, Sef Egzekitif Board Tourizm Sesel Alain St Ange, parmi lezot zofisye, ki Chairman Egzekitif Air Seychelles, Kaptenn David Savy, ti ouver miting zeneral anyel lakonpannyen aeryen nasyonal. I ti toudabor retras performans Air Seychelles, kot i ti dir ki poursantaz marse ki Air Seychelles ti annan aletranze an 2005 ti 70%, e la konmela fas avek konpetisyon, in desann pour vin 50%. Kaptenn Savy ti fer resorti ki Air Seychelles i bezwen ranpli son avyon par omwen 83% pour li pa perdi reveni, e ki anplis ki sa, i pe fer fas avek bokou lezot defi, sirtou konsernan kou loperasyon. Dan lesans ki Air Seychelles pe ranpli son bann seats, pe ranpli son bann avyon, selman parey nou'n demontre, bann kou in ogmant enormeman. Afeblisman ero pe afekte nou. Pri elve karbiran osi pe afekte nou. E byensir konpetisyon. Parey nou'n war, bann lakonpannyen konpetiter in ogmant zot bann nonm vol e zot pe compete avek nou vreman agresivman lo bann marse, espesyalman Lerop. E parey mon'n dir, nou pe ranpli nou vol a 85% ranplisaz, ki tre elve, bokou pli elve ki norm lendistri, me dan en fason, i menm pa ase. Alor nou bezwen kontinyelman double nou zefor pour fer mye. Okour son prezantasyon, Kaptenn Savy ti osi anonse ki anvi ti annan reform ekonomik dan pei ki'n afekte en kantite dimoun, gouvernman ki annan pli gran par dan Air Seychelles in deside pour donn en logmantasyon 12.5% lo saler tou son bann travayer Seselwa dan sa lakonpannyen. Nou'n deside anliny avek swe nou shareholder, ki gouvernman, finalman, Air Seychelles se pour lepep Seselwa. E nou'n vwar en pe bann ogmantasyon saler en pe partou dan pei, akoz nou'n annan sa bann reform ekonomik. E in afekte, in tous pos tou travayer, enkli nou travayer. E nou'n deside ki nou pou donn sa logmantasyon 12.5%, parey swe nou shareholder, avek tou staff Seselwa. Kaptenn Savy i dir ki an se moman, dapre sondaz ki zot in fer, i montre ki selman 74% pasaze ki rekomann Air Seychelles, e pour li, sa pa ditou satisfezan. In dir ki anplis amelyor servis ki zot donnen, lakonpannyen pe travay lo en nouvo vizyon pour anmenn plis sa laspe kreolite. Parey pei, STB, nou pe get en rebranding lo nou domestic fleet, ki zot vwar, kapab montre sa akoz nou'n fini lans li. E byento osi nou pral fer en rebranding lo nou international fleet, lo nou bann avyon, pour devlop en pe plis sa kreolite, flying the Creole spirit, e pour moderniz en pe nou imaz. I neseser dan okenn fonksyon marketing. Pandan seremoni ti annan prezantasyon pri pour bann travayer ki'n fer long servis avek Air Seychelles. Prezidan James Michel ti ganny loner prezant de travayer, David Monty e Jones Camille, avek zot sertifika e kado pour 35 an servis. Ou bezwen rekonnet ki ou bezwen travay, sirtou si ou annan en fanmir. Sa i enn ki tou dan travay. Dezyenm, ou bezwen annan sa devouman dan ou travay, ou bezwen kontan sa travay pour li kapab gard ou tou sa letan. E trwazyenm, si ou le, ou bezwen apresye sa konpannyen e krwar pour dir sa konpannyen se li ki ou pye diri. E letan ou montre sa konpannyen pour dir ou apresye li, e li osi an retour i apresye ou, se la kot sa balans i vini ki nou kapab kapab kontinyen travay avek li. E osi, si ou le, i sa lentegrite ki ou annan dan ou louvraz pour sa konpannyen gard ou dan sa travay ki ou pe fer. Seremoni ti kontinyen kot 82 lezot travayer ki'n fer 10 an, 15 an, 20 an, 25 an, 30 an servis ti resevwar zot sertifika e en pti rekonpans. Alafen seremoni ti annan pri spesyal pour bann travayer endividyel e group travayer ki'n montre en kantite devosyon dan zot louvraz e pour donn en servis eksepsyonnel pour fer Seychelles marse. Parey ou konnen dan lavyasyon, i annan tou bann kalite lefe ki arive, e pour mwan ganny sa award, se ki ti annan bann travayer, bann staff, duty officer, ki normalman zot responsab pour turnaround avyon, zot sipoze duty manager. Me nou annan de ki ti malad, e enn mother to be, e ti napa lot staff pour kapab ranplase. E so, konman mwan mon'n deza fer louvraz avan, e mon ti volonter pour mwan asiste, kanmenm ti annan louvraz pour mwan, pour mwan fer, pour mwan kapab ed lakonpannyen osi, akoz si ou gete, i lakonpannyen ki pou perdi si enn antre nou pa step in. E mon ti fer sa pa, mon ti volonter pour mwan kouver bann flight pour 3 semenn. Sa meeting zeneral anyel in fer a en moman kot Air Seychelles pe selebre 32 an servis domestik e 27 an servis enternasyonal.